artui hi chome mal khaya chuan kan taksa momo sang te om kim na berzing ami ani hialome bithen khatin artui abik takin zo artui hi a hela hi bin a chak jok le thazok tura an ngaya ma se hi alo ni lem lo a chan chu artuia protein te hi a hela hi chuan a chakna za somnga vel chawin taksa in hmang tangkaya chume mo kan min emo hian za a somkwa velai taksa in a hmang tangkai theithung ani artui kor hi data chen khat abik takin salmonella hian a lut tlang theya chume mo kan min lo chuan natna kan kai chhong pal thei ani artuia protein pakhat abidin hian taksa kan la lu vitamin H ati chechina hei hian vitamin H tlak chamna vun le sam hrisel lo a thlen theya chume mo kan min emo chuan abidin hi a chhevek thung ani artui hian protein omega 3 fats choline biotin folic acid pantothenic acid carotenoids lutein le zeaxanthin baka cholesterol thachi apaya vitamin A D E K le vitamin B complex apai bok ani minerals a selenium iodine calcium phosphorus magnesium zinc copper le potassium le iron apai bok ani artuia protein hi protein quality thachi ani baka protein siam tu amino acids te hi taksa mamo tokin apai kim de uvika artuia cholesterol hi cholesterol thachi ani awangin artui hian lungnatna a thlen lem lova ngai ani artuia choline hi thuak ti hrisel tu le thuak na tho pui tu ani a artuia lutein le zeaxanthin hi antioxidants ni in mit ati hrisela chen khatin artui hi mitta na chalo anti hi chu phwa chop ni in alang thildang hanbel le zewila tu ma mi thafam kim kan omlo ang che hian eng chu me ma hi amal chuan taksata na thafam kim om bik lova artui po hian vitamin C le dietary fiber apai lo paka vitamin K apai tlema heng ti hi chudang atanga laklu angai thung sunlu kol theile marchesen tai tik tek te hian vitamin C am pai tama bean avocado pear le ziklum porsai be kanti te hian dietary fiber vitamin thlaina hring fanghma broccoli le zoprun te hian vitamin K am pai tam thung ani Indian Council of Medical Research chuan taksa hriselna an kum khata artui pumza somria vel eitura ti laim economic survey Mizoram kumsani som pani janga som pathuma anneya khanin Mizo ti hian kum khata artui pum som thum pani vel chau eyangin min chut ani Theibu fai a scientific name chu Punica granatum ti ani a Mizo chuan theibu fai kan ti a sap chung chuan pomegranate ani a hindi chuan anar ti ani kan no palai chuan Darjeeling te kan lo ti mai china kan puitin nuwa theibu fai ti chu kan cheve chau zokani theibu fai hi Asia chimchak lama chuan atama ara hi hrisela thilei tur siam nan te intur le thil dang danga an hmang thin ani theibu fai hian thatna tam tak aneya chungti chu antioxidant tam tak oma taksa venga nana sang laka a hum him theiani theibu fai a hian cancer dolet na a oma cancer venga atisia om theibuka ti chuan lung hriselna ta na tha a thisen kal ati thabuka thisen sang tur ti hiama lung phu chol a veng theibok ani theibu fai hian chupai troi ati tha a rilru ati ha dama vun ati hrisela vun ati moya ati nung thahle bok ani tin taksana natna do tu ati tha a natna sang laka veng theibok ani tin tho cham lungna thisen sang zunthum tram chol thisen hiam TB thisen ra cham lu haile natna chi sang tan damdoi thatak ani engdam doi po hil eila eitu chin tok shat e chin le a hum bidik taka e chin te hi damna na manchin ani a mani ru za le tam hlei luak taka e chin hi thil thalo takani ti shacheu ila a thaume balha hi khovela thei enem ber te zinga mi ani a khovela thei chin masak bera a chal thei buka BC sangjat lai to khan an lo ching chan to ani balha hi sang species somga chuang a om ani India hi khovela balha thar chuak nem zinga mi kan ni bok ani balha hi digestion ata na thalea achan chu fiber pai tama heng fiber te hian kan thilei te hi rila ati hlom tha a pai toile ek atinwam em ani vitamin
B6 apai tama chu chuan zun thlum a veng theia zun thlum nei sa tan po blood sugar engmaw chen a control thei bawk ani balhla hi a thlum awang hian ril tram a chawk le a pum khat ei poin a puar thei deuh thaw ani tin thau engma apai lo bawk awang hian weight loss chum tan chuan ei a tha hle ani lungtan a tha hle a balhla hian kan lung hna thaw ti chak tu le lung pusiam tu ti mayang potassium a tam em em a lung hrisel nei kan duh chuanin balhla ei mai tur ani lungchak lo le bp sang tan po a tha hlei hlei ani depression nei tan tryptophan apai tam awangin ei tam a tha a heng tryptophan te hi taksa a serotonin a inletin chung chuan thluaka kan mu chaw chin kha a han ti nung thar le theia vitamin B6 te khan mut an ti tui theia kan ti shol ten hadam tira tui taka mut theinan a pui thei ani balhla hian vitamin A lo om ve reng mai boka mitchetur venga I hmu fia theinan a pui thei bok che ani calcium hlom chu pailo ma se ruti chakna tham chu balhla hian calcium om ve wangin naupang atanga kum upa thlengin a tangkai hle ani zirmi te chuan balhla hian kal cancer veng thei ti an hu chuak boka balhla hong kora po hian balhla takin a payang deuh thaw chakna apai tamawa om ve wangin bitam tak chuan an ei tel thin bok ani ole balhla chu alo thain lo hrisel kher mai side effect pu anei mi alawa ma se Mizo te zong tha ti wanga u chuak taka thil ti thin kan ni wangin hengiro kan hria tel a tha in ka hria a u chuaka tam balhla hian luna le zoi ngoina a thlen theia du thu sama chuan ni tin pum ni atanga pum level ei a tha ni khata pum som chuang ei tala khing balhla a thil tha om zong zong kan soi dikhi atam over nga I taksa tan a thadon lo ani bokbon thana hi kan soi kha thli a ma se tuntum chu I han soi ve thung ti ang tunhai mai khan by food chuan bokbon ei thazia ron tar lang mau maya bokbon hi mishing ti ta na thil thatak alo ni reng mai ani bokbon hian thisen luan dana siam tha a mishing ti ta na poimo tak antioxidants tam tap omna mun ani potassium tamawang hian lungdat na thleng tur a venga chumei baka flavonoids om te lawangin thisena cholesterol chalo om atitlema cholesterol tha om te chanpui tu ani thungbok ani bokbona hian antioxidants atam awangin cancer na thlen thei tu free radicals chu alo do leta kumu pada wanga kan taksa sel thimai tur po aveng thei bok ani chumei baka tur apai chuak bok ani bokbona hian phytonutrients atama wangin thluak ati hrisela thluak chunga thisen zama thisen insem kwal dan ati tha a tura pai chuak boka chu chuan thluak na tho ati chak pha le ani an thu sai ni nom wangin mitha hrui ati chaka mitfia lo tur aveng thei boka phenolic om wangin ru ati hrisela ru moi tur aveng thei boka calcium atama wangin ru ati chak bok ani bokbona hian fiber tama wangin pum ati dam anti bok ani mai pol hi kan thlai chin te zinga mi ani a damdoi ta na thana tam tak ane wangin kol reng po a thavia wang thilei swal reng renga hianin mai pol hel e a tha a e swal awanga kan taksa wal le thakatan po a tha ani tin san ten te a rul chuk te a te po hian alo chakhop maya mai pol tu hi in cheu a tha a hele e chama ma zoka rul chuka phei chuan a hna ro som tu ya zu ta tha a hna omlo poin ara po chutianga zutnan chuan a man thei bok ani tin meichilam tan po mai pol pum khat apil thel faya chan soma chini gram zani somnga vel nena chopola bela da atui lo tling chu in zel tur ani a tin mai pol tui tling in baka ti chu salkine sulfur triad mbta bok a tha a chungte chu chhul bol hlo ti fai tu le chhul vung ti dam thei tu ani tuishi te kochalawa te hianin aparo soma ein tuishi damdoi ania ara helin eimo achum hilin emo atuitenen ei bor mai tur ani tin mai pol hi thisen chakna ta na chalea ara antuya siamin emo atui sorin emo thisen nei tlem tan thisen chakna ani a topic asma kan ti angchi te tan hian azung phoro ro som tuiluma pola in tur ani a omna le asma tan a chale ani tin zumthlum tan po mai pol chum tui in a tha a tin pangang hling kan lo kai pal ani pon mai pol chum lumin de tur ani
tin zun in kalna phungzo le rilrukim no tan te po rulu ti tlang nan te po acha le boka tin mai pol hi mai ba ka hian mi thil ruang rim chetur ve nan po acha a sho de uttaka sa pel phok phoka a ruang te pa chuan da mai tur ani fu hi acha le a futui le so thing den pol chuanlom han in te hianin om na tan acha le a tin chil rial tan po futui sor emo in mai hi acha a thin lian te hachim te khosik thwa ka lu tan te po hianin futui hi acha le a fuzung chum tui in hian kan thil ei kalkung ka achanga mongko thleng tan acha a ati chakin ti sela chiat na laka avengin taksatan acha le ani futui hian ekati nem theya zun kalkong ati thaboka hani ati hrisel theibok ani